Ini gue nggak nyangka banget, Malaysia akan deklarasikan diri jadi negara maju tahun ini. Keren banget. Baru ni viral satu video seorang YouTuber ni nama dia Evan dan berasal daripada US. Dia membandingkan subway dekat New York dengan LRT dekat Malaysia. Parah dan mengejutkan. Kita buat kebaikan, kena tunjuk kod supaya bukanlah kita nak nyoho, bukanlah kata kita nak tunjuk kita ni bagus. Ini gue nggak nyangka banget, Malaysia akan deklarasikan diri jadi negara maju tahun ini. Keren banget. Indonesia kapan ya? Udah gue no komen deh, kalian aja cobain komen. Nah, menurut Bank Dunia, untuk jadi negara maju tuh dilihat dari beberapa aspek. Pertama, pendapatan per kapita. Tahun 2023, Malaysia udah nyentuh 11.600-an USD, sedangkan Indonesia cuma 4.900. Artinya, pendapatan masyarakat Malaysia itu 2 kali lipat dari pendapatan kita, orang Indonesia. Kedua, nilai ekspor. Ekspor Indonesia tuh bisa gede karena ketolong ekspor sumber daya alam, seperti batu bara dan sawit. Dan nilai ekspor kita sekarang tuh udah kalah dari Malaysia, guys. Karena mereka mulai fokus di ekspor produk teknologi, salah satunya semikonduktor. Ketiga, dari segi infrastruktur dan investasi asing, Malaysia tuh sudah sukses menarik miliaran dolar investasi untuk pengembangan teknologi dan infrastruktur. Coba bandingin di Indonesia, investor asing aja pada ragu karena birokrasi berbelit dan regulasi yang berubah terus. Kita punya rencana Indonesia Emas 2045. Nah, dari segi rencana aja, kita udah ketinggalan 20 tahun dari Malaysia tetangga kita. Nah, kalian optimis nggak Indonesia beneran emas tahun 2045? Coba share pendapat kalian di komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelancong Indonesia dibuat kagum dengan kemajuan negara tetangga kita yaitu Malaysia. Bahkan juga membuat heboh para netizen Indonesia ketika mendengar berita Malaysia mendeklarasikan akan menjadi negara maju di tahun 2025. Dan masnya juga menceritakan pendapatan orang Malaysia itu 2 kali lipat dari orang Indonesia. Dan memang tidak bisa dinafikan ya. Rata-rata penghasilan orang Malaysia yang sudah berumah tangga ya, mereka rata-rata ya cukup lumayan lah gajinya, 3.000, 4.000 bahkan sampai 5.000 ringgit. Itu kalau dirupiahkan ya memang 2 kali lipat penghasilan dari orang Indonesia. Ini untuk sekelas UMR yang ada di Jakarta ya. Jadi kalau misal kata UMR Jakarta 5 juta, pendapatan penghasilan orang Malaysia bisa sampai 10 juta. Kemudian Malaysia juga selalu menjadi perhatian pelancong berbagai luar negara. Kemudian lagi investasi digitalnya juga begitu sangat berkembang, maju dan pesat. Industri semikonduktornya menjadi salah satu andalan yang luar biasa atau menjadi salah satu penghasilan negara yang begitu sangat luar biasa. Kemudian investasinya juga masuk dan percaya kepada pemerintah Malaysia. Sedangkan investasi di Indonesia, para investor ketika datang ke negara kita itu pun masih ragu-ragu. Ya, sebagai masyarakat Indonesia, siapa sih yang tidak ingin Indonesia maju? Harapan saya, Indonesia mudah-mudahan juga maju ke hadapan. Lalu, bagaimana culture shock selanjutnya orang Indonesia ketika berada di Malaysia? Dan ternyata bule-bule daripada luar negara ketika datang ke Malaysia dibuat kagum dengan sistem publik transportasinya yang begitu sangat luar biasa. Memang tidak bisa dinafikan pembangunan di Malaysia itu kota-kotanya begitu sangat tertata rapi, apalagi publik transportasinya itu semuanya hidup. Dan ini sangat-sangat berpengaruh kepada para pelancong. Sehingga ketika pelancong mau mengunjungi tempat lain ke tempat lainnya untuk berwisata itu enak, bisa berpindah-pindah dengan publik transportasi yang begitu sangat modern di Malaysia. Makanannya juga semuanya serba ada. Bahkan mungkin makanan Malaysia yang ada di Malaysia itu tidak bisa ditemukan di Indonesia. Oke, tidak perlu berlama-lama bercakap-cakap, langsung kita reaction. Inilah culture shock pelancong luar negara dan juga pelancong Indonesia ketika berada di Malaysia. Seperti apa kira-kira pandangan mereka tentang makanan yang ada di Malaysia? Yuk kita simak bersama-sama. Sekali lagi video ini sebagai bentuk informasi dan hiburan buat para sahabatku semuanya. Baru ni viral satu video seorang YouTuber ni nama dia Evan dan berasal daripada US. Dia membandingkan subway dekat New York dengan LRT dekat Malaysia. Parah dan mengejutkan. Mula-mula dia pergi satu tempat yang fancy dekat KL dan membandingkan dengan satu tempat dekat New York yang penuh dengan pendatang asing daripada Haiti. Dia yang dalam perjalanan ke stesen LRT itu dengan teruja cakap, "Aku nak tunjuk dekat korang subway Malaysia
Semalam aku dah pergi, cantik dan bersih. Dah sampai Wow. stesen LRT tu, dia tunjuk kat Lihat. lantai tangga dan Lihat. lantai train pun jauh lebih bersih daripada subway dekat New York. Dia Bersih. tunjuk dekat track. Ini kalau kat New York ni, tikus berlari-lari dekat track ni. Dan dia memuji orang Malaysia yang senyap dan beradab. Dia tunjuk beberapa klip video. Senyap Rupa-rupanya beradab. subway dekat New York ni lebih parah. Sebelum itu, kita bagi respect kepada tukang cuci LRT dan jemput follow account ni. Even dia tunjuk ada tikus yang memakan muntah beramai-ramai. Ada yang macam tak betul. Ada yang menari memanjat besi pemegang tu. Ada tikus yang berlari dalam tren. Dan yang paling teruk ni, ada seorang ni tengah tidur dan dengan peramahnya, seekor tikus yang besar memanjat badan dia. Kalau korang pun mesti melompat punya lah. Dan satu persoalannya, ke mana duit kerajaan Amerika dibelanjakan? Gue di Kuala Lumpur tapi gue pengen banget makan nasi Padang. Nasi Di Kuala Padang. Lumpur banyak sederhana. Jadi kalian gak usah takut kalau menyadari makan nasi Padang. Sederhana. Di antara gedung-gedung tinggi Kuala Lumpur yang menjulang, Kita tetap saja kembali ke makanan kita sendiri. ini dia harga-harga. Nasi Padang di Malaysia itu Nasi. juga banyak. Cobain yuk di makanan gua. Ayam bakar. Ayo Mas, di review. Ayam bakar. Masya Allah, enak betul. Nyam. Rasanya sama. Sama ayam bakarnya. Rendangnya gede banget, Masya Allah. Rendang Malaysia gede banget. Hmm. Gimana Mas? Enak Mas? Sama. Oh sama rasanya. Masya Allah. Nyam. Di sini kalau dine in nasinya tetap banyak. Nasinya Bisa-bisanya gue lupa minta nasi dikuahin ya. Nasinya Kayak nggak pernah banyak. beli nasi Padang aja gue. Wow. Tapi emang dimana menurut gua kalau makan nasi Padang yang rasanya aman, enak aja udah. Itu emang sederhana sih sebenarnya, walaupun harganya juga tinggi ya. Kenyang cuy, kita lihat ntar kita habis berapa duit. Habis berapa kira-kira Mas? Murah atau mahal? Masya Allah kok sampeyan ketut-ketut. Mantul. Mantap betul. Jadi kurang lebih sama lah, nggak jauh beda. Nah, Di sekitarnya harganya nggak jauh ada nasi kapau juga. harganya kurang lebih sama. Banyak makanan seperti di Indonesia. Lu kalau jalan ke sana lagi lurus itu banyak banget tukang jamu Indonesia, banyak banget dicokit. Jauh-jauh dari Pasir Putih aku ketumpat buat makan siang ini bro. Dia simpel aja sih, nasi terus banyak pilihan lauk-lauk gitu. Lumayan Wow, murah, dua wow. pinggan ini harganya 18 ringgit. Masya Istriku bilang Allah. ini perut perciknya enak, langsung Murah aja aku ambil. banget, murah. Nasi belau. Nasi berlauk aci bro. Di Mas- sini aku bisa lihat juga Mas Rio aktiviti sampai pembungkusan Kelantan. nasi berlauk ini bro. Lumayan sering aku temukan nasi ini di KL. Dan di sini Wow. juga banyak kuih-muih yang legend. Aku lihat Abah sama Umi ini, wah lah bener makannya bro, mantap. Aku Masya ambil Allah. gulai ikan tongkol, telur sama daging belengas. Nasi kaci berlauk bro. Wow. Masya Allah. Nasi berlauk kaci bro. Nasi Aku berlauk. ambil ikan gulai tongkol. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ambil lalu aku. Hap. Oh, sedap. Wah, aku Sedap. suka banget sama gulai ikan tongkolnya bro. Nggak ada rasa amis-amis, fresh. Dan gulainya tuh juga legit. Rasa santan-santan creamy gitu enak banget bro. Terus telur sama dagingnya juga, wah mantap. Perut percik. Perut Tapi ketika percik. aku makan perut perciknya, hap. Asli perut perciknya enak banget. Dia tuh dipotong tipis-tipis gitu bro. Wow. Ada rasa smoky-smoky gitu. Wah mantap. Beda banget sama perut percik yang aku beli di Pasar Pendekar Pasir Putih. Kurang nasi aja sini. Tambah nasi. Sampai Ini nambah. ayam balado. Ikannya bro. Kalian kalau datang ke Kelantan sempetin ketumpat buat makan ini. Wah ini mantap banget bro. Dan pada faktanya ketika Mat Saleh atau orang bule datang ke Malaysia juga dibuat terkejut dengan publik transportasi yang ada di Malaysia jauh lebih baik daripada di US. Karena di Malaysia publik transportasinya begitu sangat bersih. Memang tidak bisa dinafikan dalam bab soal kebersihan Malaysia benar-benar menerapkan sistem yang begitu ketat. Barang siapa yang melanggar aturan membuang sampah merata-rata, maka akan dikenakan biaya denda atau saman. Dan tak heran kalau ketika pelancong datang ke Malaysia, pasti mereka akan terasa dibuat nyaman senyaman-nyaman mungkin. Selain publik transportasinya yang begitu sangat modern, makanan Malaysia juga
mempunyai daya tarik tersendiri bagi para pelancong. Di antaranya makanan khas berbagai daerah seperti Kelantan atau berbagai makanan khas negeri seperti Terengganu, seperti Negeri Sembilan, seperti Negeri Johor. Semua negeri itu mempunyai makanan khas masing-masing. Bahkan TikToker daripada Indonesia pun sampai datang ke Kelantan untuk menikmati hidangan makanan tradisional yang ada di sana. Untuk rasa makanan yang ada di Malaysia kurang lebih sama seperti di Indonesia. Cuma kadang-kadang di Malaysia ini terlebih manis. Kalau di Indonesia kan agak pedas. Soal harga, kata masnya ketika makan nasi Padang di Kuala Lumpur, harganya kurang lebih juga sama seperti di Indonesia. Itu sebabnya kenapa ramai pelancong yang datang ke Malaysia. Karena dari segi harga makanan, Malaysia itu juga dibilang makanan Malaysia tidak begitu mahal. Bahkan ya kurang lebih setara dengan harga yang ada di Jakarta. Kira-kira seperti itu sahabatku semua. Oke, kita langsung lanjut ke video berikutnya. Ternyata di Malaysia ada sejenis masakan-masakan yang dinamakan nasi hujan panas. Mungkin bagi orang Indonesia yang tidak pernah menjumpai nasi ini akan bingung, kok bisa ya dinamakan nasi hujan panas? Untuk sahabat-sahabatku daripada Malaysia, kenapa dinamakan nasi hujan panas? Coba silahkan tulis di kolom komentar, tolong diperjelaskan supaya saya pun juga bisa tahu, biar kita sama-sama saling memberikan informasi satu sama lain. Oke, langsung kita reaction video selanjutnya. Kalau kita ke gaul lebih kurang sebab ni nasi hujan panas. Abel baru tahu yang fenomena nasi bawah dah mula melanda negeri Selangor sekarang. Nasi hujan panas warna-warni dengan ayam masak merah latte dah mula dijual di restoran. Tak perlu tunggu kenduri tiba dah boleh makan nasi bawah. Bila sampai di Kajang Selangor, banyak seorang lebih boleh buat menu masakan tradisional ni secara besar-besaran. Bila sampai di Farhana Catering, ini nasi bawah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Abela. Ya, tengah meeting. Meeting apa ni kak? Oh ni kita tengah Nasi khas Kelantan berarti ya? pasar Rokmek tahun ni lah. Ada apa kita nak buat tahun ni? Tahun ni insya-Allah kita tak tahu tahun ni tapi kita ada kemah tahun yang ada. Sebab hari tu kan Abel buat video nasi kerabu pecah. Saya cakap dia alhamdulillah. Betul. Alhamdulillah. Terima kasih tim Abela. Sama-sama. Jadi saya nak Kak Nas tunjuk pembuatan satu menu lagi. Boleh tak? Boleh? Nanti kita sambung meeting kita esok. Antara menu kita adalah waktu breakfast. Ni kuih-kuih. Tapi ni dah dekat dengan pukul 10 dah ke? So tak banyak lah Tak dia. banyak. Kita punya aim video ni kita nak masuk central kitchen dia. Nak tengok pembuatan apa kak? Okey, hari ni kita akan tunjukkan Bella cara nak masak nasi kenduri. Sebab hari ni hari Jumaat. So Betul. kita akan buat sedekah. Kita akan Nasi datang dekat kenduri. masjid. Oh, kini central kitchen dia. Assalamualaikum. Hari tu pernah datang. Ni kita akan tunjuk gana cara kita masak kuah masak merah. ini Kau nak kebiasaan bewah orang ke Malaysia. kenduri ke apa-apa, kita akan bagi Bersedekat di ayam hari masak Jumaat. merah. Okey, macam bawang merah ni sebab kita nak cepat kan. Dan kita tak guna terlalu banyak manpower, kita akan pakai mesin lah. Lepas tu ni ada bawang holland, bawang putih, halia sikit. Lepas tu benda wajib lah cili kering. Cili kering. Yang ni? Dan yang paling penting asam jawa. Asam Jawa. Blender. Okey, ni nama dia industrial blender. Tapi blender besar asam ni jawa. dia dapat 8 liter. So kita jimat 4 kali ganda lah daripada kita guna blender biasa. Masuk bawang putih. Lepas tu kita akan masuk halia, masuk air. Okay. So ni kita blend sampai dia betul-betul hacur lah. Okay, next kita akan blend lada kering pula. So Besar lada kering ni banget kita dah blendernya. rendah air panas ataupun kita boleh rebus lah. Masa kita blend lada kering ni, kita nak bagi butir dia hacur. Dan cara kita kena masaknya? masuk minyak. Oh, okey. Tahu. Masuk minyak sikit. Okay, untuk lada kering dia Dan kena cara blend lama masaknya sikit. benar-benar Supaya dia betul-betul Dijaga hacur. betul-betul. Bila kita dah settle dah blender semua barang, kita akan start masuk lah. Okay, so kita akan test dulu. Tengok ni okey ke tak. Ni comel ni. Pakai mesin teknologi modern. Wow. So macam dapur kita ni Luar dia biasa auto ya. cooker. So kita tak payah kacau. Auto. Ni kita punya bawang merah dengan bawang holland dah masuk dah. So kita boleh masuk Kan kaleng-kaleng bawang masaknya. putih dengan halia. Pakai Okey. robot. Udah ada Okey, yang itu so pusing-pusing kita sendiri. punya bawang ni pun dah masuk. So dah boleh masuk lada kering lah.
luar biasa. Oh, berat. Teknologi. Ni kita akan masuk lebih kurang dalam tok tepat Di je. sektor Kita akan goreng aja dulu. Okey, macam ayam ni kita dah siap perak industri dah. makanannya saja. So kita tinggal buka je lah. Pakai alat Bila fotogen. kita ni nego banyak-banyak ke. Kita janganlah buat semua benda masa hari majlis. So mana barang hok kita boleh frozen, kita boleh buat 2-3 hari awal, kita buat 2-3 hari awal. Okey, so minyak kita panas dah. Ayam yang Masuk. sudah diperap. Okey. So ni kuah masuk merah. Hok kita dah masuk dah tadi. Nah, ni mecik sikit. Okey, kita akan gaul lebih kurang dalam Ayam masak 10 merah. minit gitu. Atau ayam sambal. Oh, yang ini pakai manual. So lah ni Yang saya tadi nak pakai tunjuk cara-cara kita nak masak mesin nasi auto. kenduri. Macam kita untuk nasi kenduri, nasi hujan panas ke, Masak nasi kenduri. nasi minyak ataupun nasi tomato, kita akan Nasi guna hujan beras panas. basmati lah. Hari ni kita akan buat nasi hujan panas. Ni susu cair. Lepas tu ni kita ada sepanjang-panjang. segar. Lepas tu kita ada air 5 nipis. Lepas tu benda paling wajib lah, iaitu paste nasi kenduri. So kita akan basuh beras dulu. Lepas basuh beras kita akan masuk guna steamer. Kita akan Ada masuk beras lah. paste-nya, nasi So kenduri. beras ni satu tray ni 2 kilo. Kita akan masuk daun Dan pandai. ini akan disedekahkan loh. Daun pandai Tapi kita akan bubur bahan-bahannya segar. Segar ni kita premium. ketuk dululah. Wow. Kita akan bubur susu cair. Orang Malaysia memang Kita terlalu bubur kaya air raya 5. sahabatku semua. Kita Oh, akan pakai susu masuk cair. paste nasi. Paste nasi lebih kurang Pakai banyak ni air lah. limau. Pakai bumbu atau paste. Oh. Ini Okey. dari nasinya saja udah Kita- enak betul loh. Kita akan tambah Dari air lah. penampakannya. So air ni lebih kurang dalam 2 liter. Kasih tambah air. Lepas tu kita dah boleh masuk dalam steamer lah. Okay, so ni kita akan letak sikit warna. Nak bagi nasi kita nampak comel. Kita dah boleh masuk dalam steamer lah. Oh. Dikukus ya. So ni nasi kita masuk dah. So kita akan keluarkan untuk kita buat sesi mewarna. Okey, so ni lah rupa Oh, nasi ada yang dah masuk. sesi Okey. mewarnanya So juga. nasi ni kita akan pindah dulu ke puyuk nasi. Nak bagi dia betul-betul sekata lah. Oh. Ini yang dinamakan nasi kenduri hujan panas. Untuk pewarna dia, sebab ni nasi hujan panas. So, nasi hujan panas ni dia kena colourful sikit lah. Jangan banyak sangat. Merah ni tak boleh banyak sangat. Lepas tu kita akan guna warna hijau. Dulu sekejap. Bagi pewarna ni Warna-warni kering. jadinya Okey. nasinya. So, ni nasi kita dah siap dah. So, ni kita boleh gaul lah. Dinamakan hujan panas. Nasi hujan panas. Oh. Lepas tu Macam ini cara gaul ni pembuatannya. jangan sampai nasi tu patuh. So kita kena akak dia. So ni kita dah nak start baking dah. Ada tekniknya First kita akan letak tersendiri. nasi. Lepas dah settle nasi kita akan bubuh air. Okey, hari ni kita akan bagi 120 nasi kenduri secara percuma. Kita akan bagi dekat masjid. Masjid dekat Masya Allah. Jalan Cerdik. Okay. So macam lo ni Masya Allah. benda ni kita dah buat, saya rasa dah 2 tahun lebih dah lah. Setiap kali hari Jumaat kita akan bagi makanan percuma. Dia akan masuk dekat setiap corang masing-masing lah. Setiap hari Jumaat, So kita akan pergi ke makanan 3 masjid. percuma. Okey, setengah orang kata ke, kalau nak Okey. sedekah jangan tunjuk kau ke dia. Tapi kat tunjuk ni apa? Okey. Dia gini. Saya pergi pada satu prinsip, kita buat kebaikan kena tunjuk kau supaya bukanlah kita nak nyoho, bukanlah kata kita nak tunjuk kita ni bagus, tapi sebab kita nak orang follow apa yang kita buat. Contoh bila kita sedekah makanan, dengan kita sedekah makanan ni ada 5 orang yang terinspirasi dengan apa yang kita buat. So disebabkan kita seorang buat, jadi 5 orang lagi buat. So kita fikir positif gitu ya. Kalau kita nak Masya fikir Allah. nanti orang kata kita nak nunjuk kau gapo ke. Jadi kita tak mengalu-alukan orang untuk buat kebaikan lah. Okey, so ni kita nak letak air pula. Okey, kalau lah Tok Dan nak pergi ambil dekat masjid ni ke, mungkin jauh kau gapo, bolehlah mari dekat Fana Catering. Menu ni lah ni ada dekat 3 Sawangan. Kalau satu set gini 14 ya sahaja.
Menu utama catering lah. Kalau untuk catering pun sama, harga dia RM14. Cuma kalau catering kita bagi free air. Kita bagi air pun dia free. RM14. Okay, Kalau untuk catering kita minimum order murah meriah ya? 50 buku sahaja. Okey, dah. Okey, so ni kita dah siap dah. 120 buku nasi kenduri. Kita nak hantar dekat masjid Jalan Sedih. Sedih. Okey. Aku bawa lori ni pergi ke sana. Jom. Masya Allah. Baru Allah kan? Luar biasa. Ini yang perlu dicontohi. Alhamdulillah selesai solat Setiap Jumaat. Jumatnya Kita nak selalu terjadi proses nak memberikan makanan, sedekah. kepada jemaah masjid. Masjid-masjid. Semua nasi kenduri kita. Masya Allah. Dah, terima kasih. Alhamdulillah. Yo. Alhamdulillah. Abang dah dapat satu box. Abang akan review rasa macam mana. Dah. Jual. Okey, alhamdulillah selesai pemberian. Selesai 120 bungkus nasi hujan panas. So, setiap hari Jumaat kita akan bagi 120 bungkus lah untuk surau. Kita akan pilih-pilih lah surau mana. Lah konten. Ya. Kita akan sambung. Abang akan review makanan ni rasa macam mana sebenarnya. Okay, ni nasi kenduri yang kita orang masak tadi berpagi sampai tengah hari. Ayam masak merah, sambal belacan, papadam. Nasi dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ada rasa manis sikit. Sangat berempah, wangi. Lepas tu dia pun dia lemak-lemak. Ayam masak merah. Masya Allah. Macam ayam masak merah di Kelantan. Macam cakap backwah lah. Menu ni sangat-sangat terkenal di kalangan orang yang buat catering. Macam timun dia rasa bawang kuat. Tapi yang paling suka ni lah. Ayam kenduri dia memang rasa ayam kenduri macam homemade. Memang rasa homemade. Macam rasa mak-mak kita masuk. Siapa-siapa nak makan nasi kenduri di restoran, harga dia RM14 sahaja. Ada di Farhanah Catering, Farhanah Kitchen. Tiga cawangan dia. Nantikan konten seterusnya Abela dengan Farhanah Catering. Kita akan belajar banyak lagi resipi-resipi best. Nak belajar resipi-resipi yang simple-simple dekat Farhanah Catering, boleh pergi kat page dia dekat ni. Jom kita support peniaga kita yang berjaya supaya dapat menjadi inspirasi kepada peniaga-peniaga Melayu di Malaysia. Alhamdulillah. Okey, ini adalah event space dekat Farhanah Catering Cawangan Semenyih. Sampai dia punya event space. Okey, inilah event space dia. Wow, tengok tu. Wah, tengok tu. Si ada pelamin lagi. Ni Farhanah Catering Cawangan Semenyih. Dia ada pelamin khas untuk orang nak buat wedding semua. Tak payah buat pelamin mana-mana, buat kat sini. Untuk venue event ni hanya ada di Farhanah Catering Eco Majestic Semenyih. Jadi untuk booking, sila pergi ke cawangan dan page mereka sendiri. Bye, Assalamualaikum. Bab soal sedekah makanan, orang Malaysia itu paling juara ya. Dan baru saja kita juga menyaksikan cara pembuatan nasi kenduri, nasi hujan panas. Yang mungkin ini tidak akan pernah ditemukan di Indonesia ya. Karena mungkin kalau orang Indonesia mendengar nasi kenduri hujan panas, pasti agak berpikir panjang. Nasi kenduri hujan panas, apakah nasinya kena hujan atau kena panas? Nah, kalau untuk sejarahnya saya juga belum tahu. Mungkin sahabat-sahabat daripada Malaysia yang lebih tahu tentang sejarah nasi hujan panas. Kenapa dinamakan nasi hujan panas? Dengan menggunakan beras panjang-panjang, beras mati, kemudian dikasih rempah-rempah yang begitu sangat-sangat membuat rasanya pun juga teringin makan ya. Dan cara pemasakannya pun juga begitu sangat-sangat bersih yang membuat saya kagum lagi. Setiap hari Jumat ternyata sang pemilik kedai selalu bersedekah makanan. Ini mungkin yang membuat salah satu kenapa Malaysia begitu sangat-sangat menjadi salah satu primadona berbagi para pelancong tentang makanannya. Kemudian Malaysia juga menjadi salah satu negara di Asia Tenggara yang begitu berkembang, maju dan pesat. Ada di sebalik sedekah makanan mungkin juga menjadi salah pemuncanya. Kira-kira seperti itu sahabatku semua. Dan cara pemasakannya pun juga menggunakan teknologi yang serba modern. Luar biasa. Oke, cukup sekian. Mudah-mudahan video ini juga bisa memberikan informasi dan hiburan buat para sahabatku semua. Dan jika yang suka dengan video reaksinya Bang Tua Mersing, silahkan tekan tombol merahnya, subscribe, like, komen, dan bagikan ke sahabat Anda semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.